Kurikuulsa 13. märtsi õhtul helistas mulle Karel Tõnson firmast Stillframe ja tegi ettepaneku kolida kellerteater internetti. Esimese hooga tundus see täiesti jabur idee, sellepärast, et teater sünnib ju siin ja praegu. Ja vaadata seda ekraanilt tundub kuidagi nagu veider mõte. Aga olles hetke järele mõelnud, rääkinud ka näitlejate ja enda teatrinimestega, helistasin talle tagasi ja juba 3 päeva pärast olid me promoklipid filmitud ja piletid müügis 4. päeva hommikuks oli esietendus välja müüdud. 29. märtsil sündiski kellerteatri, Eesti esimese põnevusteatri virtuaalteater, etendusega Kantervilli kummitus. 1. aprillil tulime publiku, et enda teise virtuaalse etendusega sõnadeta õuduskomöödiaga armunud alkeemik. 10. aprilliks oli Kantervilli kummitus dubleeritud juba 2 keelde, vene ja inglise keelde. Ja tänaseks on need mõlemad etendused nähtaval publikule sobival ajal internetikeskkonnas television.ee. Seda on väga lihtne kasutada. Tuleb minna keskkonda kellerteater.television.ee ja seal on meil siis hetkel üleval 2 lavastust, Kantervilli kummitus lastele, mida saab vaadata valikuna 3 keeles ja armunud alkeemik, sõnadeta õuduskomöödia. Nüüd saab väga lihtsalt, näiteks läheme Kantervilli kummituse peale ja tuleb meil ette selle konkreetse lavastuse leht, kus on parooli olemasolul siis võimalik kohe sisse logida või osta ka pilet. Pileti ost suunab Fienta piletimüügi keskkonda, kust on võimalik pilet osta ja te saate endale koodi enda maili aadressile, millega siis saate juba edasi televisiooni keskkonnas ennast sisse logida. Muidugi on virtuaalteatris hoopis teistmoodi teater kui päris teatris kohalolu, sest ei ole ju teisi vaatajaid, kellega suhestuda, ei ole näitlejat otse sinu nina all, aga on palju teisi häid asju, mida saab virtuaalteatrist, mida ei saa nii-öelda kohal olles teatrisaalis. Näiteks näeb väga detailseid plaane, suuri plaane näitleja näost või ka mingisugustest detailist objektidest. Teha ühte virtuaalteatri lavastust, see ei ole lihtsalt ühe lavastuse ülesvõtmine kas ühe või mitme kaameraga, vaid see on täiesti omaette režii. Eriliseks erinevalt filmist näiteks teeb teatrietenduse see, et etendus toimub ikkagi siin ja praegu laivis otse kaamerate ees. Ja samamoodi teeb ka otse režissöör live montaaži. Nii et see annab hoopis teissuguse juhuslikkuse aspekti kogu sellele etendusele juurde. Kindlasti ei hakka mitte kunagi virtuaalne teater asendama päris teatrit, sest et see atmosfäär ja kohalolu, mis tekib päris teatrisaalis, ei saa kindlasti ekraani kaudu päriselt kodudesse jõuda. Seda enam, et inimestel on väga erinevad ekraanid, väga erinevad arvutid, telefonid ja see kvaliteet, mis sealt neile kätte jõuab, seda tegijat kuidagi lõpuni veel tänaste vahendite kontrollida ei saa. Sellele vaatamata on see väga tore kingitus, mis on selle olukorraga praegu tekkinud, et on tekkinud sellised uued koostöövõimalused ja ma näen siin väga suurt perspektiivi ka edaspidises, kui normaalne olukord taastub, inimesed saavad uuesti teatris käia, siis võib just nimelt selline virtuaalne mõõde olla selle teatri kõrval edaspidi pakkuda väga palju lisavõimalusi. Ja ka näiteks jõuda ka inimesteni, kes asuvad kaugemal, kes ei saa tulla sinna samasse teatrisaali kohale või ka mingitel muudel põhjustel ei ole neil võimalik teatrisaali endal kohale tulla, siis neil on siiski võimalik teatrist saada osa nende virtuaalsete vahendite kaudu. Nii et vaatamata sellele, et see majanduslikult just hetkel elus püsida ei aita, siis ma arvan, et see on üks selline platform just väga uute ja
ja väga põnevate ideede tekkeks ja edasiarendamiseks. Kohtumiseni Keller teatris!